Ndai bat mung hkalang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Shawng nnan, dai ni, anhte kyu hpyi ai hte maren, laban shani bungli galaw ra ni mung, Karai Kasang lajang ai a marang e nawku jawng kaw hkum ra mu lu ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte dum nta gaw shat sha yang i, tinang dum nta masha ni hte galoi mung shat sha yang rau sha taw nga ai ni, dum nta masha ni langai lahkawng, tinang shat sha ai sha ku kaw n lawm mat yang, myit kaw ra ra nga hte maren, anhte nawku Htingnu kaw mung i, anhte nawku hpung masha ni yawng hpe hkum ra n mu lu yang, nawku timung ra ra nga rai nga ai ya, dai ni gaw i, hkum ra mu lu ai, nkau mi n lu sa ai hpe mu lu ai, i, shada da anhte n-gun jaw shadum hkat rai nna, bat mi hta kalang i, hkum ara rai nna, nawku Htingnu kaw nawku ai lam hpe anhte matut manoi, shakut shaja nna galaw sa wa lu na matu, anhte yawng shadum hkat ga ngu na mung, lajin yu hku re ngu. Ya, lai wa sai bat hta, nanhte yawng na na re i, anhte Michigan kaw, anhte Myen hpunau ni kaw grai n ngwi n pyaw ai lam byin mat wa i. Shiga hkan e nanhte mu sa na re. Tsun mayu ga gaw hpa rai i, nga yang, anhte a prat hta kalang kalang, anhte bawnu hte n myit da ai, myit kaw n hkawn ai lam ni, manghkang kaba ni anhte a asak prat hta mung byin chye ai ngu hpe malap ga ngu tsun mayu. Dai majaw, ya dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni re i, tinang kamsham ai lam hpe sadi dung kangka ai hte atsawm sha kamsham na ahkyak ai, makam ahkyak ai ngu hpe tsun mayu ai. I, chyai la pai, i, rau ai ten hte, tinang jin ai ten hte, tinang manu ai ten hte kam ai baw n re. Karai Kasang a bausin makawp maga ai lam gaw, anhte langai hpra ahkying ten hta, aten shagu, shani shagu hta ahkyak nga ai ngu hpe, i, lai wa sai bat hta byin ai mabyin hta hkan nna, nawku hpung masha ni hpe bai shadum yu ai lam re ngu. Lai wa sai bat, dai, lai wa sai shaning 20 ning jan hta, 1000 mying kaba lai wa sai, anhte Myen mung kaw na, i, ndai gaw maga la rai nga, shi grai mying gumhkawng ai ten hta htawng hkrat mat wa. I, htawng hkrat na ya gaw, bai pru na ya gaw, bai lu su taw sai. Mying gaw n tsun sai, mying tsun nga yang yawng chye i. Shi na interview langai gaw ngai madat hkrup ai. Shi gaw Bukta bada rai nga. Shi gaw hpa tsun ai i nga, mungkan ga ntsa hta da awng dang mayu ai rai yang, lam masum tsun ai. Ndai kaw na shawng nnan na lam gaw shi hpa tsun ai i nga yang, hpa hpe kam ai rai timung da, atsawm sha kam ra ai da. Hpa majaw nga yang, anhte dai ni mungkan kaw nga taw nga ai makam masham ni mahkra gaw, shaning 1000 kaba dai ni du hkra grin nga ai ngu gaw, anhte masha a bawnu hte n hkawn ai, masha a myi hte n mu ai, mauhpa lam ni nga ai ngu hpe anhte myit chyu na chye mai majaw, kadai rai timung, tinang kam ai makam hpe hkum ga lara hte kam na ahkyak ai, nga shi tsun nga. I, grai, ngai mung dai madat la na i, aw, grai jaw ai ga rai nga ai, ngu. Ya dai ni mung, nye na mungga matut manoi, Jaw Jau laika, daw kaba 23 hte matut nna re i. Ga baw hpe, ngai hpe adum nga na matu galaw mu i. Dai ni chye na shun mayu ai lam gaw langai sha rai nga i, n na na re langai sha re. Rai timung, anhte daw kaba 26 hpe n hti ga ai ni law na re majaw i, nanhte na ga na matu ntsa kaw na hpran e na gaw tsun dan na. Ndai gaw hpa rai i nga, Karai Kasang a chyeju hte dingnye rai nga. Karai Kasang a chyeju hte dingnye re, ngu i. Dai ni, anhte poi daw shang shagu, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai hpe adum nga na matu galaw mu, ngu ai shaloi, Yesu ngu ai, Hkristu ngu ai mying hpe dum nga na hta, Madu Yesu Hkristu galaw ai amu magam ni, chyeju ni hpe dum nna hkan sa na matu tsun ai rai nga. I rai timung, dai ni anhte law malawng gaw i, Madu Yesu zawn asak hkrung na, Madu Yesu Hkristu kasi madun ai hte maren anhte hkan galaw na matu yak ai re majaw, law malawng gaw i, Madu Yesu Hkristu a lam hpe n-gup kaw na tsun na shangut gaw law ai. I, dai gaw loi ai. Rai nna, dai ni anhte Hkristan ni na asak hkrung lam gaw, n-gup kaw na tsun ai hte n ngut ai. Anhte Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe kam ai ngu gaw, shi masu hkrung na matu re. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai, anhte gaw nga chyu sha lu ni tai wa ra ai, ngu. Dai ni anhte Michigan hpung masha ni gaw, n rai sai. N-gup wa na chyu shakawn, i ta sharawt na chyu shakawn, n rai sai. Tinang a tatut asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang matsun da ai hte maren, yak ai ten hta mung tawt lai lu ai, pyaw ai ten hta mung hkam jan lu ai. Ndai mungga hte asak hkrung ai, ngu ai hpe tatut madun ai tsang de du nga sai re, ngu hpe mung kalang bai shadum yu ai hku re, ngu ya dai ni, Jaw Jau laika, daw kaba 26 hpe garan kachyan na shaloi, hpa majaw dai ga baw hpe lata ai i, nga yang, ndai Jaw Jau laika, daw kaba 26 hpe hti ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a chyeju gade kaba ai, ngu hpe ndai kaw mu lu ai majaw re, ndai kaw mu lu. Ya lai wa sai bat na mungga hta tsun sai i, anhte ga shaka dingsa hta, Karai Kasang jaw ai tara ni gaw, i tara hkan lu yang, chyeju lu na ga sadi hte maren. Rai timung, tara hku na n hkan nang ai rai yang gaw, chyeju sha n lu mat ai n re, kahtap ai lam nga ai, dai gaw hpa re i nga, Karai Kasang jaw ai dam, dingnye, sharin shaga ai ngu ai mung, hpa byin ai, katut na re, dai re. A chyeju n ra ai law, ndai gaw n ngut ai, Karai Kasang tsun nga ai, katut sha na lam ni hpe mung mungga hta tsun ai hpe mu lu. Dai majaw daw kaba 26 hpe yu ai shaloi, daw kaji 1 kaw na 13 gaw, Israela amyu sha ni hpe tsun ai rai nga, ga madat yang, ga madat ai hte maren nye a ga sadi chyeju ni nanhte kaw hkum tsup wa na. Kaji 14 kaw na 39 du ga bai hti yang, ga madat ai Israela amyu sha ni, madat ai a marang e nanhte dingnye katut nna, azin ayang tsun da. Dai sha i nga, 40 kaw na htaw 53, 46 du hkra gaw, anhte a Karai Kasang gaw tsawra myit hte hpring ai Karai Kasang re ai majaw, gade wa ga madat ai rai timung, myit malai na bai wa yang gaw, mayat na ga sadi chyeju hte maren bai hpring tsup na re, ngu ai hpe mungga kaw mu lu ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe, nanhte lani mi Hkanan mung de shang wa ai shaloi, dai ni anhte hku nga yang gaw, Malaysia kaw na lani mi anhte America mungdan de du wa ai shaloi, lani mi anhte yak hkak ai kaw na hkum tsup wa ai ahkying ten, ngwipyaw wa ai ahkying ten hta, malap na matu tsun nga ai ga rai nga, daw kaba 26 gaw. Dai majaw shi ndai shadum jahprang ai ga hpe n tsun jang, hpa tsun ai i, nga yang, ngai gaw Yehowa rai nga ai, kaga hpara shaje hpe hkum naw mu, sumla hpe mung naw na matu hkum galaw, Karai Kasang tsun sai. Ngai gaw Karai Kasang re ngu hpe dum u. Hpa tsun mayu i nga, lam masum ngu hpe Israela amyu sha ni prat tup malap na matu shi tsun ai rai nga. Ngai gaw Yehowa Karai Kasang, ngai gaw nambat langai hpa hpe chye na shangun mayu i nga, ngai gaw hpan madu rai nga ai. Lamu ga, mu mamu mahkra hpe hpan ai wa ngai re, masha hpe mung hpan ai wa ngai re. Dai majaw mungkan ga a nga manga mahkra gaw madu ai ngai rai nga ai. Madu majing kadai re ngu hpe shadum ai. Nambat lahkawng gaw, nanhte hpe mayam kaw na shalawt la ai, nam maling kata hta ra ai aten hta hpang n hkrat ai sha, galoi mung bau maka ai madu mung ngai re nga ai, ngu hpe Karai Kasang tsun mayu ai. Nambat masum gaw hpa hpe shadum ai i, nga yang, nanhte a nji nwa ni hpe ga sadi jaw da ai hte maren ngai bau maka ai. Ndai ga sadi hte maren chyeju ni hpe matut na jahkum tsup na garai mung, ngai hta lai na kaga n nga ai, ngu hpe Israela amyu sha ni hpe shawng shadum ai. Ngut ai hpang she mayat na tsun ai, chyeju dingnye ngu ai lam hpe Karai Kasang tsun mat wa. Ndai chyeju ngu ai lam hpe anhte hti shaloi gaw hti pyaw ai. Madat mung madat pyaw nga. Rai timung, dingnye ngu ga rai hti wa yang, nau madat n pyaw. Rai timung, anhte Michigan nawku hpung masha ni, hti yu ni nga na, na yu ni nga na, kalang mi bai anhte dung nna i, Madu Yesu Hkristu a chyeju gade kaba nga ai ngu hpe sumru na matu ngai hti dan na ga. Chyeju, Karai Kasang gaw shi a ga madat ai ni da, Israela amyu sha ni nye ga madat ai rai yang, Michigan nawku hpung masha ni nye ga madat ai rai yang, dai hku tsun ai, nanhte a lamu ga hpe da, ngai lamu marang hte jahpring ya na da. Nanhte a lamu ga ntsa da nsi naisi mung ngai shakat ya na, nanhte hkai ai hpun kaw na mung asi ni hpe ngai si shangun na re. Nanhte a lamu ga, nanhte a dum nta hta ngwipyaw ai hte nanhte nga lu na re. Karai Kasang a chyeju lawm ai rai yang, ya anhte gaw hpun hkai shagu asi si ai shadu ai n re? I hkai shagu mung nsi naisi pru wa n re? Karai Kasang tsun nga, ga madat jang, nanhte mungdan kata nanhte a lamu ga kaw byin ai hpyen majang hpe mung da ngai zazim kau na re da. Nanhte hpe jahkrit shama ai hpyen mung langai mung n nga ai sha da, nanhte myit mu myit hkut ai hte yup pyaw lu na chyeju mung lu na re da. Nanhte hpe jam jau jam hkau jaw na matse labye ni a hpyen kaw na mung ngai yen kau ya na da. Nanhte marai manga sha nga ai rai timung, nanhte hpyen latsa hpe jahtaw kau lu na n-gun atsam hte hpring na re. Nanhte marai latsa nga yang, hpyen marai mun mi nga ai hpe nanhte jahtaw kau lu ai n-gun hte mung nanhte hpring na re da, shi na ga madat ai rai yang, nanhte jum da ai ri nhtu a marang e hpyen wa dai ri nhtu hte kataw na re, nanhte kadawng kau lu na re. Nanhte ngai jaw da ai lamu ga kaw mayat maya ai shalaw jahtam ai chyeju hpe mu lu na re. Karai Kasang gaw hpang jahtum hpa tsun ai nga, nanhte hpe ngai n matsat ai sha da, nanhte hte rau nye a nawku sum hpe nanhte hta ngai tawn da na re da, galoi mung rau nga na ngu. Ngai nanhte hte rau hkawm na rau sa na da, nanhte a Karai Kasang ngai tai nga na zawn, nanhte mung nye a amyu masha ni tai nga na re da. Nanhte hpe gyit hkang da ai kandang kaw na, ndai kandang hpe ngai daw kau ya na da. Nanhte hpe jan re nna lu tsap ai atsam marai hte ngai jahpring ya na re. Karai Kasang a chyeju hpe lu hkan ai rai yang, madat yang chyeju ni gaw grai na pyaw na zawn re. Rai timung, Karai Kasang jahkrat da ai tara, i, nye na mungga hta nanhte yawng na lu sai, taw, pru mat wa ai laika kaw na ya jaw jau laika du hkra, tara kanu 10 kaw na jep ai tara ni grai nga, dai tara ni mahkra hpe lu hkan yang she, dai chyeju ni hpe lu na, langai hprai hte hprai a marang e hkam la lu ai dingnye mung nga na re. 14 kaw na 39 hpe hti ai shaloi, mayat ngai tsun ai hte maren, Karai Kasang jaw da ai Yuda masha ni a tara i, yawng guji guyang gawn yang, 6000 jan nga nga tsun ai, kachyi mi chyum yang 3000 jan nga nga tsun ai i, grai law ai, dai mahkra hpe hkan lu yang she lu na chyeju, rai timung, n hkan lu ai rai yang gaw da, Karai Kasang dai hku tsun ai, madat ai rai yang gaw da, nye a dagam dala ai katut na re da. Madat gaw n pyaw ai rai timung, anhte chye ra, hpa tsun ai i nga yang, shi a ga hpe n madat ai, n hkan galaw ai, lale ai, ga shaka hpe sharun ai, n gawn n sawn galaw ai, Karai Kasang a tara hpe matsat kau ai rai yang, katut sha na lam ni gaw, mungga hta dai hku ga ai, nanhte a myi man jasum kau na hte, nanhte a ming la byawng mat ai kaw hkrum na, num la byawng ai kaw du hkra jahkrum na re da. Hkrit kajawng ai ana zingri awaw ni hte mung nanhte hpang de ngai dat dat na re. Nanhte lamu ga kaw hkai ai, nli kaw na tu wa ai nsi naisi mung nanhte lu sha na n re da, hpyen wa e di sha kau na re da. Nanhte hpe ngai maza kau nna, hpyen ni a man e nanhte hpe ngai jasum kau na da. Nanhte ni a n dawn n yawt ai ni a up hkang ai hpe nanhte katut sha na re. Kadai n shachyut timung, hprawng ra ai kaw du na, ga madat ai rai yang, kadai n hkan timung, tinang hkai tinang hprawng ra ai kaw katut sha na re. Karai Kasang tsun ai. Dai majaw madat mu. Lama na matut na na naw htat ai rai yang da, matut tsun ai na, shawng nnan na lang tsun ai, yubak htam sanit kahtap na re, htam sanit. Mayat na pyi naw grai sawng taw sai i, htam sanit kahtap na da, hpa naw tsun ai i nga, nanhte a gumrawng ai kawng hpe ngai daw kau ya na da, nanhte nga ai lamu ga hpe hpri zawn, aga hpe magri zawn, ngai shaja kau na re da, hpa n mai galaw sai. Nanhte lamu ga gaw nanhte n-gun shadat na gade galaw ai rai ting, ndai n-gun ni gaw kaman lila sha rai mat na. Lamu ga gaw na n si nai si, shakat ya lu na n rai, hpa tu wa na n re da, hpun ni mung asi si na n re. Ga madat ai yang htam sanit. Chyinghmyi shaja wa sai re ai majaw, myit malai nna bai nhtang wa ai gaw, mayat ngai tsun sai. Karai Kasang bai jaw na, rai timung, baw naw ja ai rai yang, kalang bai tsun ai, htam sanit bai ngai bai shajat na re. Nanhte a kashu kasha ni hpe la sha mat wa na, tinang sai daw sai chyen ni hkrum sha na maga de du wa, nanhte a yam nga ni hpe shagrawm kau na re da, nanhte hpe shayawm kau na matu, nam na matse labye ni hpe ngai dat dat na. Nanhte sa na hkrun lam katsi mat shajang na ra ai. Kalang shadum ai, n hprang ai, htam sanit shajat ai. Karai Kasang, dai ram sha gaw, i, hpa i, baw naw jang, htam sanit bai shajat ai. Dai mung ahkyak n re, dang hkam ai. Karai Kasang matut tsun ai. Matut nna nye a ga hpe naw n le ai rai yang gaw da, ngai ari htam sanit naw bai shajat na re da, matut tsun ai. Nanhte hpe da dang na ri nhtu, nanhte a ntsa e ngai shagun dat na re. Hpyen ni a lata de nanhte hpe ngai ap kau na re da. Nanhte lusha taw nga ai lusha ni mahkra hpe ngai dawm kau na da. Nanhte sha nga lu timung, galoi mung hkru na n re, mungga gaw tsun. Masum lang, htam sanit, htam sanit, htam sanit, hkun langai rai sai. Dai gaw dum ai i, nkau mi baw ja ai. N dum ai rai yang, Karai Kasang tsun ai, hpang htam sanit bai ngai shaja na re. Htam sanit bai ngai shaja. Hpa tsun ai i nga, nanhte gaw da, tinang a kasha ni a shan sha ai kaw du na re da, htum sai. I, nanhte a tsaw ai shara ni hpe ngai run kau na. Nanhte a jan hpara sumla ni hpe kran daw kau na re. Dai jan hpara sumla ni a ntsa e nanhte a si mang ni hpe kabai mara da na. Chyum laika gaw ka ai lam ni hpe ngai hti dan ai re. Mare ni hpe nam shatai kau na da. Nawku ai nta ni hpe yawng atsai awai ngai hpya kau na re. Mung ting hpe akrin atsai ngai galaw kau na re. Dai lam ni hpe yu nna, anhte a hpyen ni pyi mau ai kaw du na, maigan amyu ni de nanhte hpe shabra kau na da, maigan amyu ni a ka-up ai npu kaw anhte mat mat na re. Anhte shada da nhtu jum nna shachyut hkat ai kaw du na, anhte langai hpra a myit kraw kata kaw hkrit kajawng ai myit bang ya na re. Gade du hkra hkrit na i, nga yang, lahpyaw pyaw ai nsen na yang pyi, hkrit ai daram kaw du hkra ngai galaw na re. Anhte hprawng hkawm na na re. Hprawng ai gade ram du hkra hprawng ra ai i nga pyi, langai hte langai she kahtap nna kataw hkrat ai du hkra anhte hprawng ra na re. Maigan amyu hpyen hpe anhte sum na, anhte tsasam amyu ni mayu ai kaw katut na re. Anhte a yubak, kaji kawa ni a yubak a marang e nanhte yawm si mat na re, htum na ngut sai ga re, yawm si mat na re, madat jang, madat jang. Dai gaw mayat tsun ai, daw kaba 40, 46 kaw gaw, 7, 7, 7, 7, 49, i, 50 nga gaw Karai Kasang aten bai jaw ai, Jubili rai nga, i lai wa sai bat tsun sai. E, nanhte myit malai na bai n htang wa yang gaw, Karai Kasang tsun ai, nanhte a nji nwa ni hpe jaw da ai ga sati, chyeju hte bai maren ngai jaw na re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw tsawra ai Karai Kasang re nga hte maren, anhte shinggyim masha ni hpe, Israel amyu sha ni hpe galoi mung ahkaw ahkang jaw ai, hpa ahkaw ahkang i, na bai kayin wa na ahkaw ahkang, myit malai na ahkaw ahkang jaw nga ai, ngu ai hpe mu lu. Dai gaw daw kaba 26 rai nga. Ya dai ni ngai mayat tsun sai i, dai ni chye na shangun mayu ai lam langai sha re. Ngai hpe adum nga na matu galaw mu. Ya dai ni dai gaw dung taw nga ni, Karai Kasang a tara chyu mat wa ai laika, kaw na ya jaw jau laika du hkra, kadai lu hkan ai i? Nanhte n htai ra, ya dung taw nga na, nanhte myit na re. Ya dai ni ngai dai hku lu dung taw nga gaw, i, ngai kachyi kachyaw lu hkan na rai nga, i, nye dum nta hte alum ala lu nga ai, bungli lu galaw ai, i, atsawm lu hpun lu, lu sha ai, ngai mung kachyi kachyaw gaw lu hkan na rai na re, ngu na, i, myit kaw shadu na re, myit kaw shadu na re. Rai tsawra ai, nawku hpung masha ni, ndai lam ni mahkra hpe anhte lu hkan na hkum shadu, Israela amyu sha ni Karai Kasang a ga hpe mu ai, na ai, Karai Kasang galaw ai amu mauhpa amu hpe mu ai, hkam sha ai rai timung, n madat ai a marang e, ya anhte matut na i, nye na mungga hta lawm mat na, htawk hkawhkam labau ni, Samuela lam ni hta, Israela amyu sha ni a labau hta dai lam ni mahkra byin ai ngu hpe, anhte yawng chye. Karai Kasang a ga madat yang chyeju hte hpring ai, madat yang htawk tsam mungdan hte mayam, yam mat wa ai, kanoi mat hkra, chyinghmyi myit malai na bai jahtau yang, Karai Kasang shi a lamu ga de bai woi wa. Chyum laika gaw matsun nga, dai ni, Karai Kasang a man kaw dinghpring ai masha langai mung n nga ai. Langai mung n nga. Tsun yu gaw, Karai Kasang jahkrat da tara ni mahkra hpe lu hkan ai masha langai mung n nga ai re majaw, dai ni anhte ndai kaw lu dung taw nga ai, Karai Kasang hpe anhte wang lung wang lang nawku taw nga ai, asak hkrung lu ai gaw, mayat tsun ai, anhte langai hpra hkan sa lu ai a marang e n re. Chyum laika gaw tsun ai, Madu Yesu Hkristu anhte a marang e malai tai nna, hkungga tai ai majaw, anhte lu dung nga ai re. Dai rai nga. Dai ni anhte dum taw nga na, dum taw nga na lam, nye a atsam marai, nye a bawnu, ngai shakut ai, n re. Madu Yesu Hkristu a marang e sha, dai ni ngai dai hku asak hkrung taw nga ai re. Shing n rai yang, Karai Kasang a chyeju ngu na tsun na ga pyi anhte kaw nga na n rai nga ai. Daw kaba 26 hpe anhte hti yu yang, aw, Madu a chyeju gade kaba nga ai, ngu hpe anhte dum magang rai nga. Lai wa sai mungga ni hta tsun ai, ding nga yang Karai Kasang gaw hpa majaw ndai tara ni hpe, Israela amyu sha ni hpe jaw ai rai. Karai Kasang n lu hkan na re hpe n chye i, she chye law, Karai Kasang she re gaw. Rai timung, ndai tara ni a marang e, Karai Kasang dai ni Israela amyu sha ni, anhte kamsham ai ni hpe hpa chye shangun mayu ai. Mungga hta tara ngu gaw pat hte bung ai, nga i, lai wa sai mungga tsun sai. Pat gaw anhte yu yang, anhte gade gawng kya ai ngu hpe sha mu lu ai. Pat gaw anhte gawng kya ai lam hpe hpring tsup ga hpa n lu galaw jaw ai. Tara mung dai hku sha re. Tara hpe ya dai ni anhte taw pru mat wa ai kaw na jaw jau laika du hkra anhte hti ai na ai mahkra gaw, anhte n byin ai, anhte n hkum n tsup ai. Dai majaw hkum tsup ai Madu Yesu Hkristu ra ai. Anhte hkum anhte n lu hkye la ai rai, dai majaw hkye hkrang la lu ai, Meshia ngu ai Madu ra ai, anhte a asak prat hta Karai Kasang anhte hpe dai shadum nga. Dai majaw pru mat wa ai laika kaw na tara ni mahkra gaw, I chye na na langai sha nga, lani mi, dai tara ni mahkra hpe jahkum tsup lu ai Madu, du wa na re. Dai Madu hpe kamsham ai a marang e, anhte gaw hpa byin ai? Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu na. I dai majaw anhte prat tup jaw lup dum taw nga na gaw, dai Madu Yesu a chyeju re, wudang ntsa kaw na. Dai rai nga. Dai majaw dai ni, anhte MIKBC nawku hpung masha ni, dai ni anhte kalang kalang anhte kamsham ai ni a bawnu hta i, chye na shut ai lam ni nga. Dai ni anhte ga shaka dingsa kaw Karai Kasang a tara hpe hkan ai ngu gaw, chyeju lu mayu na rai nga, asan sha re. N hkan yang n lu ai. Karai Kasang hpe anhte nawku ai, hpa majaw hkrit nna. Rai timung, dai ni anhte ga shaka ningnan Madu Yesu Hkristu a chyeju npu kaw nga ai shaloi, dai ni Karai Kasang hpe anhte nawku ai gaw hkrit nna n re, tsawra na rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a tara ni hpe hkan nang ai ngu gaw, chyeju lu mayu na n rai nga, chyeju lu da ai majaw, hkan nang mayu ai re, ngu hpe asan sha chye na ra, asan sha chye na ra. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mayat kahti galai chyi kaw lawm sai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mu, jahtau mu, tsun dan mu, mahkawn ningnan hte mahkawn mangoi mu, chyeju hpe shakawn na lam hta lai na, anhte kaw hpa n nga. Dai Madu jaw ai chyeju kaw mahkra anhte hkum tsup sai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga, anhte myit mada nga ai lam ni mahkra gaw, galaw nga ai lam ni mahkra gaw, chyeju matut na lu mayu na n re. Karai Kasang kaw na lu da ai. Dat nga ai hte maren, sali wunli hkam la ai ni rai nga myit dai. E tsun yu ga gaw, Abraham, Isak, Yaku hpe jaw da ai Karai Kasang a ga sadi hte seng ai chyeju ni mahkra hpe nanhte lu na re. Nanhte dai tara ni hpe taw Israela amyu sha ni zawn hkan nang lu na i, n rai nga ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte dai chyeju ni mahkra hpe lu sai da. Myit daw kaba 26 daw kaji 1 kaw na taw 14 du hkra, ka ai kaw na chyeju ni mahkra hpe lu la ai, Madu a majaw. Galati laika daw kaba 4 6, 7 hta, ya anhte gaw da, kashu kasha rai nga myit dai majaw, Karai Kasang gaw, Aba Wa e, nga nna shaga chye nga ai shi a Kasha a Wenyi hpe anhte a kraw lawang de shangun dat nu ai. Israela amyu sha ni Karai Kasang hpe Karai Kasang ngu na shaga na matu n gwi ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu ngu ai Chyoi Pra ai Wenyi anhte a kraw kaw lu la ai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe wang lung wang lang hpyi na ahkang lu ai. Dai Madu hpe lu da sai majaw da, dai rai nna, nang gaw da, anhte hpe tsun ai, mayam naw rai nga ndai n rai da, kasha nan rai nga nit dai da. Ga shaka dingsa tara npu kaw asak hkrung ai mayam ni n re da, kasha hpe lu da sai kraw kata kaw, anhte gaw kasha ni rai nga sai. Shangun yang she chye galaw n rai sai. Galaw ai hpa majaw, tinang kawa hpe tsawra nna, dai hte rai mat sai. Kasha nan rai nga myit yang gaw da, Karai Kasang a marang e sali wunli hkam la ai wa mung, nang rai nga ndai. Dai ni anhte poi daw nga ai. Dai ni shata mi kalang anhte poi daw shang ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai hpe adum nga na matu galaw mu. Mying hpe sha n rai nga, Madu Yesu Hkristu asak hkrung ai aten hta anhte langai hpra hkan sa hkan nang na, kaja ai kasi kumla ni hpe anhte myit dum nna, Madu zawn mungkan ga ntsa hta asak hkrung na re, asak hkrung ra na matu re, ngu hpe myit dum nna, dai ni anhte poi daw de shang wa ga, ngu nna yawng hpang lajin mayu hku re, ngu. Anhte ya ahkying ten hta, poi daw kaw lit ang ai hpungtau ni hku na, shawng kaw shara la ya rit, ngu na lajin mayu ai.